bore da, neu pan mae'n amser o'r dydd ydy hi, pan ydych chi'n gweld y fideo yma. Felly bod chi gyd yn cadw'n iawn, ac yn ymdopi gyda'r sefyllfa yn ysid yn ei ynddi ar hyn o bryd. A ni sylweddoli bod fi heb wneud unrhyw vlogs yn ddiweddar, felly ni'n meddwl ni'n gwneud rhywbeth bach sydyn, achos fi cael wythnos bach wahanol. I fore dydd Sadwrn pan dwi'n ffilmio hwn, a dwi'n ffres o wneud ras rithiol 5K. Felly, be oedd hwn oedd ras yn cael ei threfnu gan Athletau Cymru yn lle Pencampwriaeth 5km Athletau Cymru oedd ei fod i ddigwydd heddiw. Neu ddoi, sori, ddoi ar gwyl y banc, dwi'n meddwl am hwnnw, fel arfer. Felly, ai odio, yn ei drio i, gweld sut mae'n mynd. Ddim yn ffôl, nes i ddim dewis y rŵt cyflyma, i fod yn onest, ond o'n eisiau rhywbeth hyn i'n gwybod sy'n ei weddol glir o bobl. Ond o'n i'n dechrau gorffen ar y prom yn y Brystryd, felly mae'n wastad rhyw risg o wynt yma no. A cwpl gorneli tyn hefyd, oedd o'n rhan o'r cwrs 10km y Brystryd i unrhyw'n sydd wedi rhedeg hwnnw. Felly fel ydych chi'n gwybod, mae'n gwbl o drion bach tyn ar hwnnw. Ond ath i'n iawn, oedd hi'n rhyw, dwi'n meddwl mae rhyw 16 munud, 48 neu 49 eiliad o'n i. Ond o'n i, nid y ddwy eichdi gyntaf iawn, ond o'n i diodd yn y drydedd. Ie, ond mae ostyn anodd i'r hydeg yn galed ar ben eich un, wrth gwrs. Dyma'r ail ras rithiol fi'n neud wrth yma. O'n i wedi gwneud her y British Milers Club ddechrau'r wythnos. A beth hwnnw oedd i ddathlu neu nodi 66 mlynedd ers i Roger Bannister dorri 4 munud ar gyfer y filltir gyntaf yn Rhydychen. O'n cynnal y ras rithiol yma. A yna 1900, dwi'n meddwl, o redwyr clwb cystadleuol wedi cofrestru ar gyfer y ras yma. Ac oedd y modd chi redeg rhwng dydd Llun a dydd Mercher. Mae yna rhyw adroddiad bach gen i ar y blog, os ydych chi isio mwy o wybodaeth ynglyn ohono. Cyfan y deud i bod redeg, mae'n garn dod wedi symud i'r palmant. Mae y cyfan i ddeud i bod rhedeg milltir caled yn, wel, yn anodd iawn, a yn wedi yn dod off ffordd i marathon. Felly nes i'r marathon, rydych chi'n gwybod, os ydych chi'n dilyn y blog, bod wedi bod yn, wel, hon i fod i wneud marathon Llundain. Nath nhw ddim digwydd yn ffodus, ond nes i wneud marathon yr wythnos yna, a cofrestru ar gyfer yr Great Welsh Marathon. Oedd hi fod yn digwydd ym mis Ebrill hefyd, fel rhywbeth o ras rithiol efo nhw. Ac o'n i'n meddwl, wel, dwi wedi hyfforddi am 12-13 wythnos gystal i mi orffen y cynllun. Ac roedd yna rhywbeth o nod ar diwedd y cyfnod, felly oedd rhedeg y ras rithiol yn rhoi rhywbeth o darged. Ac ia, felly, a dwi wedi gwneud 10km rithiol, nes i sôn dan hwnnw ar y blog hefyd. Felly, bron bob pellter erbyn hyn, hanner marathon di'r un egin poblogaidd dwi heb wneud yn rithiol. Dwi'n siŵr os na i hynny, fod yn onest. Mae'r ras rithiol yma, maen nhw'n gosod rhywbeth o nod, felly dwi'n bwriadu neu cwpl o'r erich os dwi'n gallu, jyst er mwyn ticio'n drosodd. Ond ar ôl hyfforddi marathon, dwi'n meddwl neu dynnu'r droed oedd ar sbardun drwy chydig, felly. Hynny, llai o fichdir oedd, ond trio gweithio bach ar y cyflymder. Ond ie, am y tro, dwi wedi bod yn y popty, yn gynnol rolls, fresh. Felly dwi'n mynd i mwynhau bacon butty fach i ddedeg. Na ni, gobeithio bod chi'n gael dda. Cofnod gadw mewn cysylltiad. Os ydych chi eisiau unrhyw gyngor neu trafod unrhyw beth, rhowch waith a neu dwi am fwrau i'ch helpu chi a daliwch i'r rhedeg.